Hej, isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq aallarteqaaq. Pisarnertullu saniatigut SMS-ikkut peqataasitsinerit ingerlatissavagut. Tassani 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqu 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqqu 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsineq naappat 1717-imut SMS-ersimasut akornanni eqquisut nalunaaqutigissavagut. Eqqaamallugu Tusass kontuit immersimanissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Unnummut aallakaatitsinermi aqqusaartussarput maanngaanniit apuussimalerpoq, neriupputillu ilissi isiginnaartusi inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartorput annerusumik sammisussaavarput. Ilissili inuttaanut apeqquteqarusukkussi inuulluaqquserusukkussiluunniit Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu peqataasinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni videonik qujanartunik takusaqartassaagut. Aallakaatitsinerlu naammassileriarpat aqqusaartorput sukisaarsaartilaarumaarparput. Aqqusaaq aallartippoq, tamassi isiginnaarluarisi peqataalluarisilu. Unnummullu aqqusaartussatsinnut saaginnariarutta. Tamassi Nanortalimminngaanneersoq tikilluaqqusiuk Saamu Samuel Simonsen. Goddag. Goddag. Ingeriartutit. Qujan. Qanoq Nanortalimmiut atugaat qajannguaq. Ja. Saamu, illit tassa Nanortalimmiuuvutit. Tassa nunatsinni illoqarfinni kujasinnerpaaq. Nanortalimmiunut ulluinnarni sulerisuusutit? Tassa 2009-minngaanniilli kultureqarnermut sunngiffimmilu immikkoortortaqarfimmi aqutsivunga, ukiut marlussuit uninngallatsiarneq eqqaasanngikkaanni taamanili atorfigivara. Nuummut tikilluarit. Qujanaq, qujanaq. Saamumut inuulluaqquserusukkussi apeqqutissaqarussiluunniit Facebookimi quppernerput tassa piareeqqavoq, aallakaatitsinitsinni taakkua aamma sammiumaarpagut, peqataalluarisi. Saamu, aallartinnaqaagut. Ja. Tassa Nanortalimminngaanniit Nuummut isorartoorsuuvoq. Assinik assigiinngitsunik illit aamma takutitassaqarputit. Takutitassaqarpugut isiginnaartunut. Illit meeraanerit, inuunermit aamma misigisatit, inuusunnerugallaruit assitit. Ullumikkullu illit inuuninnut isumallit assit. Ilaatigut aqqusaalaassavagut. Ilaa. Hej. Saamu, asseq una siulleq immaqa takuutigalugu tallimanik tassa ukioqarlutit, arfinililiisussaallutit, najallu assersi siulliullugu aallarniutigeriarutsigu. Ja. Sumiuna? Tassa Nanortalimmi taamanioqqooqaaq angajoqqaagut katimmata asserput. Uani oqarputit arfinililiisussaallutit, tassa oktober qulingani 1972-imi inunngorsimavutit. Taava 72 plus 6. Tassa 78-imi angajoqqaagut katipput. Takkuat. Taava tassa assip tullia aajuna illuusarillusi assersi. Kikkuususiuk? Ja, tassa uanga qeqqarliuvunga. Taava talerpiata tunginniippoq Jaakunnguaq. Saamiata tunginniippoq Piiti. Piiti tassa mulatsiaraavoq. Saamiata taarnerulaarpoq aat? Tassa Qernertormiuivoq. Okay. Taava Pingasuulluta alliarteqatiginikuuvugut, tassa qimajuitsuugut meeraanitsinni taakkuulluta. Jaakunnguaq umiartortuuvoq. Ja. Piiti, una qanoq, Piiti? Ja, Piiti, tassa inuusoqalinni ajoraluartumik toqukku qimagunnikuuvoq. Taava tassa taqqavani assigiinngitsunik suliffeqartarnikuuvoq. Aap. Assigiinngitsuulik. Takkuat. Saamu qatanngutitit tassa Najat takoreerparput mikisorsuullusi. Kisianni qatanngutigiit arlaqarpusi. Uani qatanngutigiillusi aamma assersuutigaarput. Assimiittut immaqa saamiata tungaani aallarteriarutta. Ja. Kikkuunersut ilisaritilaarsinnaavigit? Aatsaat nuillatsiarpugut Najagalu asserput tassa Saamerlerminngaanniit Makka. Taava sanianiipput nukaa Gertrud. Taava uanga saninniippoq nukaga Silas. Najaga Nanortalimminngaanniit aallalerluni assilerteqatiginikuugatsigit. Aap. Soorunami Nanortalimmi assilisaq, aat. Ja. Tassa taqqavani tikeraarnermini aallalerluni assilitinnikuugatta. Tikeraarnerani. Ja. Qatanngutigiillusi siaruaannikuusut nunatsinni immaqa. Najaga maaniippoq Nuummi. Maani atorfeqarpoq aamma. Ukiorpassuarnngortuni Sanami atorfeqarpoq. Taava sinneri uagut taqqavaniippugut maannamut. Qatannguteqarpugut kisianni qitornaqarpugut. Samuel Simonsen Saamu. Ernerit angajulleq apersortimmat aajuna assersi. Imaanna asseq. Tassa, ja, asseq soorunalimi tassa Nanortalimmi assilisaasimarpasippoq. Kikkuisiuna assimi? Tassa, talerpiata tunginniippoq Fritzi, Fritz Petersen. Aa, assip qeqqata tungaani, aa. Ja. Aa. Uanngaanniit isigisatsinnik Saamerleq. Aa, okay, taamatut, aa. Taava uanga. Taava ernera angajulleq. Taava Fritzi, Hansinap angajulliliarnikuuaa, ajoraluartumik aamma tassa toqukku qimagunnikuuvoq. Taava ernera angajulleq aajuna qitorniisoqarpoq apersortimmat. Oqaluffiup tungaanut majuarnitsinni assilitinnikuugatta. Taava anaanaa Hansina sanianiippoq, kalaallisoorpoq. Taava najaa, aleqaa Diana, aamma taanna tamaaniippoq Nuummi. Taava saamerlerpaami imaluunniit talerperlerpaami paniga Vaja. Assersuut nuannivippoq. Tamassi tassa qaqortumaarput, ja, qaqortoqarput angutit arnallu kalaallisoorput. Kalaallisoorput. Saqqarmioqarpasipput aamma. Ja. Taanna kingusinnerulaamik aamma eqqartulaarumaarparput oqaluttuassartaqarpoq. Apersortit tassa angeqqittarput. Tassa. Tassa. Taanna upperisaq taamaammat, amerlanerit taanna upperisaq atugarivaat. Kisianni aamma atertaartoqartarpoq. Ja. Suna tamarmi aallaaveqartarmat. Uani assimi anguterpassuullusi assersi assut alutornarpoq. Assimiuna tassa atertaartoqarsimarpasikkunarami. Ja, tassaniippoq, meeqqakka nukarliit tungujortumik ililleqarput. Taava erngataarara Atlas atertaartussanngormat Sisimiuni orninnikuugatsigit. Tassa erngataarartaarnikuugami 2022. Aap. Taamaammat aajuna tyveluara atorpat. Ittu. Ittu, 2022. Ja. Ajunngippa. Aa. Suu. Maanna aamma Nuummiinninni paasinarsivoq ernerit maaniittoq. Ja, tassa ernera angajulleq maaniippoq. Maani umiarsualivimmik suliffeqarpoq. Aappaa ilinniartuunerata nalaani maani tapersersorlugu nalorpaa aamma. Ukiorpaalunngorpoq aamma maaniilluni. Taamaammat naapilaarnera isumaqartorujussuuara uannut. Taamaassaq. Tassami inissaminiiginnarpoq taamatut. Ja. Maanga aqqusaalaarnerit atorluarlugu. Ja, tassa taamaappoq. Qujanassusia. Nanortalimmiorpassuit immaqa aamma isiginnaarparput, nunaqqatitit. Tassa aalaterilaarsinnaavoq Nanortalimmi. Aluu, qanippa, kipparpisi? Saamu, Nanortalik, taqqavanilu aamma pinngortitarsuaq kusanartorsuuvoq. Taakku iserfigiumaarpagut. Aamma aatsaannguaq oqatsiarpunga assit ilaanni saqqummeoqarlutit, qaqortumaartutit. Taakkua aamma tassuunnguaq iserfigissavagut. Kisianni ilanngutassiami allarluinnarmik saalaassaagut ilanngutassiami takusaqalaassagatta. Tassa 17-17-imut allallugu aqqut et, taanna ingerlarsorujoorpoq, kiami taava unnuk manna 15.000 kronit eqqussavai, SMS-erlusi peqataalluarisi. Facebookip silarsuani pisut malinnaavigilaarlugit ilaatigut qujanartoqarlunilu tupinnartoqartarpoq. Aallakaatitsigaangattalu ilanngutassiaq Aka Ivalu takusarparput. Arnat marluk naapinnerminni ullutsinni pisut, soorunalumi aamma Facebookip silarsuani pisut sammillugit eqqartoraat. Unnummut qanormitaava eqqartugassaqarpat? Oo, tusarpiuk? Suna? Marinigooq imissaarsimasoq. Oo, qanorooq? Soorlu massakkut pimoorutivippasillugit. Aa. Allorfimmik aallartissimarpasipput. Takuuk. Takuuk kisianni ullumi tallimanngorneruvoq, qanga oqarami taama imissaarsimalluni. Qangami Brugsenimi naapippara. Marlunngormat, marlunngormaasimassaaq. Tassa ima, allorfimmik aallartissimalluni. Aa. Takujumaarparput ullumi tallimanngornerusoq. Qaa, kiisami immaqa uffa iluatsissimakassakka. Qanormaa oqartoq? Soorlu kiisamigooq qanormaa? Peqqissisarunnaarluni, qanormaa? Qanoq peqqissimineq taanna pisarunnaarniarlugu. Aa. Aamma pisarunnaarlugu. Ja, soorlu peqqissiminerlu siulliussanani. Aa, okay. Taanna, taamatut. Aa. Peqqissimikatakkami taamaammanngooq katsorsartippoq. Aa, aa. Maani taava, ja. Immaqami taava aallartissimassaaq. Kisianni maani ilaa soorlu nappaataagami imerujuttuuneq, atornerluisuuneq. Taamaammat massakkut unissimanera qutsat. Ja, qujanartoq. Aammami ilaa peqqissiminartorpassuusimassapput imerujuttuulluni taamatut. Nunatsinni nappaatit taama amerlareertigisoq aamma. Taanna. Ajunngilaq, qaangilaaraluaruniuk. Ima nappaatinik oqariaravit? OCD. Ilaa qassimmik nunatsinni OCD-erneqartarpat? Ilaa. Nakorsiannguarneqaratik. Ilaa. Aamma qanormaa? ADHD. Depression. ADD. Nakorsiarpajunnatik ilannguit tassa oqartarami taamaallutik. Ilaa qassimmik ADHD-qarnerarpoq imaluunniit OCD-rtungaana. Perfektionistiuinnarlutik. Suu. Taamaammat pingaaruteqartigisoq nakorsiarneq paasissallugu ilumut. Taava nappaateqarnerluni. Ilaasa, ha? Ikittuaraasimassapput OCD-rtunik nappaatillit kalaallit. Ikittuaraasimassappat? Illimmaanni. Aa, kisianni ADHD-rtunik nalunngilara utaqqisorpassuusartut ima amerlanerarpaat. ADHD-rtut. Qanorli ADHD-rtut amerlat? Aamma illit immaqa ADHD-laarpit. Immaqami. Kisiannimi ilisarnaataa ilaa soorlu. Altså, immaqa amerlanerujunngitsut kisianni ilai. Aap. Immaqa soorlu pigivagut ersiutit. Aap. Taamaassorinarsinnaalluni. Taava soorlu aataakkugut aamma tassa taamaattuugamik. Soorlu itikkutuukkat. Itikkutuukkat. Meeraagallarat ilaa taama oqartarmat. Itikkutuukkat. Massakkut ADHD. Taava soorlu ajortuunikuunngikkaluarpoq immaqa ilai sakkortunermik piginnittoq kisianni soorlu. Ja, aammami ila ilikkarsinnaavoq imaattoq qanoq inooqatiginissaa ADHD-rtaraanni soorlu iisartagaqarpoq imaluunniit soorlu timersornerulersinnaapput imaluunniit kreativiorujussuarlutik soorlu. Sorujussuarsinnaapput tassa inooqatigilluarniaannarlugunngitsoq kisianni inooqatigillualerlugu. Ja, tassa. Kisianni aamma massakkut soorlu normaaliuneq ajortorsuartut isigineqarami. Soorlu uanga taamaappunga, uanga imerujuttuuvunga, uanga ADHD-rpunga, uanga, soorlu. Arlaatigut nappaateqartariaqarneq imaluunniit taaguuteqartariaqarneq ullumikkut pingaartinneqarnermut. Taava soorlu normaaliugaanni pikkunaagineqaasallu. Ai. Illit numaaliorpassi pikkunaanngilakkit. Aa, qujanaq. Illit immaqa ADD-laarputit. Uu, Imaluunniit ADHD. Taakku, qanoruna illit taakku ingerlalluartarit qangali una kaavisilerpaakka. Mikisuara. Nå, kisianni ila aamma tamakku ilaserinninniartartut soorlu. ADHD-qarpungagooq. Altså, immaqa aamma illit ADHD-rput. Imaluunniit soorlu, immaqa tipparputit soorlu. Nammineq pissappat. Ila. Taava soorlu imaattarlutik. Soorlu. Oqarunik. Ilami aallaqqaataannertariaqarakku. Imaaligukku ila. Aa. Naava. Una peeriarlugu. Uunga imullugu. Aa. Taava ammalortunngoriartuaartiinnissaaq imunera. Soorlu inuunerpit titarneri. Aa. Ammalortunngorpat. Inuuneri kaavalissaaq. Inuuneri kaavalissaaq. Nappaateqarnani. Oo. Oo. Kisiannimi ilumoortumik nappaatillit tassa pingaaruteqarpoq. Ja. Nakorsiarnissaat. Kisianni ukua soorlu. Taavalu taanna soorlu oqarunik, ADHD-rtungaana, imaluunniit soorlu, OCD-rtunga. Soorlu taamaanngivillutik. Ja. Aamma taakku ataqqilassaapput ADHD-vittut, imaluunniit OCD-vittut, soorlu. Diprivittut. Suu. Suu. Aliasorujussuavittut. Ja. Suu. Taamaammat. Ana. Ajunnginnissaanut kisianni. Inooqatigiinnissaa ilikkaannassavaat. Paasissutissaqartigisoq nunarsuatsinni. Ila. Saamu, ilumut aamma Facebookimi pisut assigiinngitsullu nuannarunnaassanngilat. Massakkut eqqartugassarput ima qulequtsernikuuara eqqaamasat puigunaatsut. Sorpassuusinnaapput. Aa. Timersornerup silarsuanukalaartussaavugut kisianni aamma, inuunermi isiginikuusat immaqa puiunngisaannagassat aamma uani eqqartorneqalaartussaapput. Siullermilli immaqa 1991-imi Italiamut rumimmukarsimanimanersi takussutissalilaarlugu takulaartuutsigu uani tassa Italiami rumimik paasisassarsiorlusi aajuna asseq. Pave Johannes Paul aappaat ilassiorluarneqarpasippoq. Ja. Tassa 91-imi ilinniarnertuunngorniarfimmi atuarnitsinni atatillugu paasisassarsiornitsinni, paavi oqaluffissaarsuanna, naalagiarnikuuvugut inuppassuulluta. Taava nalaat tassami. Tassani uani takuneqarsinnaasut tassa aarakkiniippugut tassa imaappoq saarlerpaani, naalagiani saarlerpaani issiavu. Aa. Taava tassa naalagiarneq kingorna sunaaffa ilassaraat. Aa. Paavi. Paavi attorpat taava? Attorparput, attorpara uanga aamma. Qanoq misigisimanarpa? Tassa nuannersunngorlugu eqqaasarparput taanna tassa. Qaqugu peerukkaluaratta katuulli inaani qilammi inissaqalernikkut. Billet isumannaarpoq. Ja, tassa taama. Premium billet. Taanna taamatut, nuannersunngorlugu eqqaasarparput. Taamatut. Tassami. Upperisami pingaarutilerujussuarmik inissisimagami tassa. Paavi. Ajunngikkallarmat. Ja. Massakkut alla paaviuvoq. Taava tassa aamma, immaqa aamma inuuninni pingaaruteqarluarsimaqisut ilagivaat timersorneq. Ja. Ersattartuuneq. Tassa Kujataani Peter Schmeichelertortarsimagaat aamma arlalinninngaanniit tusatsiartarsimavara Nanortalimmiuninngaanniit sualummik. Aa. Una assi siulleq arsaattusi tassa imaanna arsaattartuullusi siuteroq S-43. 1992-imi assilisaavoq. Tassa målmandiusarnikuuaa uani takuneqarluarsinnaavoq nikorfavutit. Kikkuususi una? Tassa, naligipajaariilluta tassa. Imaluunniit inuusunnersapajaarluta tassani, uagut ukioqatigiiaani inissisimavugut 92-imi tassa 20 missaani ukioqarluta. Taava, inuusuttornerit, qasineq immaqa ilisimaneqanngikkallarmat uagutsinnut. Aap. Taanna assilisaavoq taanna. Isertitseriarnerpassuit arlallit Qanoq? Naattarnikuusimassavat. Ja, ja. Titeriarnerit, ja, målinnikoorfasaravit. Siuteroq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa uumatinniippoq. Uumateqarfigisorujussuuara arlaat sutigut tassa timersornermi aallussiunnaarnikuugaluarlunga kisianni sutigut tamatigut tapersersorniartarpara, aaqqissuinerni, katersinerni assigisaanilu aaqqissuisoqartillugu sapinngisannguaq tamaat peqataaffiginiartarpakka. Aamma soorlu massakkut Nuummiineq iluatsillugu U18-it, illup iluani arsaqattaarnerani alakkarpakka aamma illersueqataaffigilaarlugit suaartalaartarlunga tassa illersortaqaakka. Suli. Assi tullia takusassarput 1995-iminngaanneersuuvoq. Aatsaannguaq siullermik takusatsinni siuteroq tassa sungaartunik kiateqarlusi. Massakkut uani assimi siuterup trøje atunngilasi. Tassa uani tassa allatullu aaqqissuussaqartoqarsimarpasikkami uani Islandimiippusi Reykjavikimi arsaattarfimmi. Ja. Tassa siuteq qangaanerulaartoq tassa udebane trøjeriuaa tungujortoq. Taava sungaartoq hjemmebane trøjeralugit. Taava una, GM-ernitta ilaanni, pisoqalaarnikooriarmat timersoqatigiit arsaattartut kattuffianninngaanniit anisitaalaarnikuugatta taava, inuusunnersaasugut taamanikkut uniinnarumanata allamik klubbiliornikuuvugut FC Nanortalimmi taallugu. Taava sungiusarnitsinni una asseq, saqqummiunneqartumik Islandimi assilisaavoq. Tassa Reykjavikimilu Ísafjörðurimullu arsariarnikuuvugut sungiusariarluta. FC Nanortalik. Taamanikkuinnaava, ja, siuterup tassa. Imaattoq. Anisitaagallarnerani ukioq ataatsip. Ja. Taava tassa siuteroq pisinnaaqqilermat FC Nanortalik taanna pioneeruppoq. Imaluunniit tassa nungutippoq. Orpigannguatut, kimitutiginngilaq, ja, pioneerussanngilaq. Imaluunniit, ja. Ajunngilluinnarpoq Saamu, allarpassuartullu aamma illit nuannaartorisaqarlutit kammassuaqarlutit pisarputit. Uani assimi tullinnguttumik takusassatsinni inuppassuit aamma ilisarisartagaat illit oqartarputit, assinni uani kammassuit. Kinaanersoq ilisaritilaarsinnaaviuk? Tassa marloriarlugu tusarnaariarnikuugakku 2011-imilu, 2018-imilu Roger Waters, taava qanimut imatut aana nammineq assilisaaruna. Taama qanitsigalugu assinnikooriarakku nuannersunngorlugu aamma taamani taasarpara. Kammassuara. Kammassuit. Tassa nipilersuutinik nuannarisaqarninni qangaanerulaartoq soorlu The Doorsikkut, Pink Floydikkut, tamakku. Inuusuttuaraaninni, imaluunniit meeraaninni inuusuttuaraaninni, tassa kalaallisuunik nuannarisaqartorujussuuvunga nipilersortunik. Taava ukunani, qangarnisaanerulaartunik nuannarisaqarnera uani nalunnginnittut nalunngitsorujussuuaa. Ilinnut nalunnginnittut, immaqa aamma, qanimut ilisarisimavallaanngikkaluarlutit tusaamaneqalaartarsimarpasipputit, taavalu aamma pisoqarnikuummat 1995, U19 matuma siorna 29. Taamanili. Ja. Taama 29 matuma siorna. 29. Saqqarmioq, una immikkut oqaluttuassartalik pulaffigivallaannginnerani una assi tullinnguuttoq takulaariarutsigu uani oqaasertalerpoq tassa, saqqarmioqtaarallartoq. Tusi. Ja. Sumiuna susoqartorlu una? Tassa una assi, aserulaarnikuugaluarpoq. Kisianni tassani ersipput, una qeqqarliu arnaq Esbjergiminngaanneersoq Britta. Taava sanianiippoq uanga, taava pingajoruarput. Taamanikkut inatsiseqarnermi justitsministeri Frank Jensen. Saqqarmiortaarnissatsinnik qaaqqusaanikuugatta Christiansborgimut. Taava tassa qallunaat inatsisartoqarfiat naalakkersuisoqarfiit ilaanni qaaqqusaanikuuvugut saqqarmiortaariartornissatsinnut atatillugu. Taava taanna saqqarmioq, imatut oqaluttuassartaqarami tassa aqqanermut saqqarmiortaartussaagariaratta aqqaninngulersoq takkuppugut. Taava takkukkatta ulappunnersuaqartoq paasivarput, sunaaffa aningaasivisuaq, baglåsersimasut ammarsinnaajunnaarlugit. Qillerisut håndværkerpaalussuit ulapputtut. Ammarniarsarigaat taava qilleripput taava tassa kisianni tassa piffissaq eqqorlugu ingerlanneqarniassammat saqqarmiorigallagassatsinnit Amalienborgimi aaleqqaarsimapput, politiinut ingiortilerlutik baarportuinnaallu apuupput, taava qanormaa. Saqqarmiorigallagassatsinnit uani assimi takutinneqartumik tassa tunniunneqarallarput taakku. Taakku illuatungaani, illorsuit illuatungaani aningaasivisuarmik ammaassiiniarnerat nalaani. Saqqarmiut oqaluttuassartavittaa tunuliaqutaa iserfigiliivipparput. Uani immaqa Egon Olsen sianerfigilaaginnarsimasoq. Tassa taama. Ajunngitsimasuupput ila immaqa ingerlaannaq saqqarmiortaarsimassaagaluarput. Saamu, tassa saqqarmioq una ilinnut pingaarutilerujussuuvoq inuppassuarnut allanut. Tassa 1995 november 27-ani. Angallamik ajunaanngaannikuuvusi. Tassa annaassinikuuvutit inoqatinnik arfineq-marlunnik. Arfineq-marluullusi annappusi ajoraluartumillu ataaseq ajunaarpoq. Ajunaarpoq. Tassami oqaluttuassartaa killinnginnerani. Taamani pisoq 1995-imi nuna isuata nalaaniuvoq. Tassa kingusinnerusukkullu filmiliornikuuvutit kammalaatitillu inoqatisi taqqavanermiut Narsaq Kujallermi, Narsarmiini. Imarsuup pissanganarsoruttorfiani immaqa pinngualaartoqartoq. Ja. Uani videomi takusassatsinni oqaatigilaarusuppara ajortoqanngilaq pissanganartorsiortoqalaarluni nuannisartoqarpoq. Takutikkusuinnarparpullu imarsuup taqqavani qanoq issinnaanera. Atagumi video takulaariartigu. Arnaqquassaaq kamassaarneqartasilaarluni soorlu pissanganartorsiortorulaarsoorlu aamma. Ja. Masatsittoqalaarunartoq. Tassa angimerutikkat. Tassa takusarput, takusinnaavarput, tassa imarpissuarmik ammaannartumut taqqavani. Taanna videomi takoqqammigarput immaqa eqqarsaatigalugu takorluuititsilaarsinnaavoq uani tassa assimi tulliuttumi takusassatsinni illit matumuuna tassa saqqarmiulisarlutit assilineqarsimavutit aappallu. Uuma saqqarmiup atukkappit. 97-imi pinikuusavit. Oqaluttuassartaa qanoruna oqaluttuassartalik? Tassa 95-imi allaffimmiit ilinniartuunerma nalaani, sumut isumaqanngeruttorlunga aperiteriataarnikuuvunga, tallimanngornermi soraaliullunga ataasinngornikkut, Narsarmiinut Aappilattunullu angalanissamut peqataarusunnginnersunga peqataasussaagaluarnaartuallaaqimmat naaqarpallaaq tassami naartinera peqqutigalugu peqataasinnaajunnaarmat peqataarusunnginnersunga akuersivunga, nuannaaqalunga aamma Narsarmiinut ilaquttakka Aappilattunut ikinngutsikka takulaarniassagakkit. Taava tassa ataasinngornermi ullaakkut tallimanik Nanortalimminngaanniit november 27-ani kujamik aallarpugut silagissuarsuarsuartoq. Qatsinganerujussuaq, ingerlaarpugut. Taava ullaakkut arfineq-pingasut missaanni Narsarmiinut tikeriaratta sulillu aallartilluta ulloqeqqata tungaanut anersaalaanngualaariartorluni malugivarput. Imatut silassami, anersuarnissaanut ilimasaateqanngikkaluarami. Taava kisianni sila allanngoriataarujussuarpoq. Taavalu, ulloqeqqarnitsinni naarasaartippugut imaluunniit tassa, angallat inittaat aqqusaaqattaarpaat anerisakkortuallaannginnerani Aappilattunut apuutissagutta, massakkut aallartariaqartugut Narsarmiininngaanniit. Taava tassa Narsarmiininngaanniit aallarpugut, aallaraluarpugut, taanna aataarani, nuusuaq uiaraluarparput, aataarani videolimmik takullatsiarneqartoq. Taava Qoornumut, pulummagiaraluarnitsinni itigarpugut immaqa taama oqaraanni. Malerujussuit aqqusaaqattaalerparput tassani, tassanngaanniit anersualerpoq. Tassa, qallunaatut taasarpaat organstyrke 40 meter per sekund tikittaqattaaleraa. Taava taamaariarluni angallat naalagaat aalajangerput, nå, Nanortalimmi utiginarniarta. Utiginartariaqarpugut ingerlaqqissinnaannginnatta. Taava Nanortalimmi uternitsinni angallat ilaaffigisarput tassa toqqissimanartorujussuugami taava angallat naalagaat aquttarfianeeqatigigakkit ukua inittaalu naalagaalu. Taava unikkaarivaa angallat Europaminngaanniit ikaateqqaaramik nunap isuatuartitsilluni aamma anorersuarsiornikuusimasoq. Taava ingerlaruttorluta siaqqissut tikillugu tassa nutaarmiit tikikkiartorlugit nunap iluani pulajartinnitsinni unittoornikuugatta. Angallammi motormaskiinamik unittoorluta. Taava unittoornitta kingorna qanoq pilersaarusiipallannerit sukkasuumik ingerlareernerat kingorna tassa annanniitilersorpugut allallu. Taava naatumut oqaatigilu oqaluttuariinnarlugu Qeqertarsuatsiaat apissippugut, apissinnitsinnilu kisimiillunga nunami pissittariaqalernikuuvunga. Taavalu tassaniinitsinni ilakka annanniitimik ikisareernikuugaluartut. Annanniit allunaasaatigillugu noqinnikuuakka inuit arfineq-pingasuusut taakkua. Taava noqinnerani nunami tippunnissaata tungaanut noqinnikuuakka, nunami tippummatalu nunami pisseqarlutik. Taava tassani, tassa arfineq-marluk annapput, uanga ilanngullunga arfineq-pingasut. Taava arfineq-tamarput annanniitimiiginnarsimavoq susinnaanini. Taava ajoraluartumik taanna ajunaarusimasoq aqaguannassaaneq. Taava Qeqertaqamiippugut tassani 16 timer aamma sila atugassarititaat tassa anorersualereersoq taava kingusinnerulaartukkut sialussualerpoq kallersuartarluni, kallersuarluni, aqqusaakkallu assigiinngitsut aqqusaareerlugit. Anorersuarneq ingerlaannaavilluni taava 16 timer tassaniippugut Qeqertaqarpoq. Tassa aqaguani Tritonip ammassallu avataaninngaanniit 12 timer ingerlanerani tikippaatigut taava ullaakkut. Tassa arfineq-pingasut qaangilaaraat suleqannertigisoq. Triton helikoptereraanni annanneqarpugut taama. Taassumalu kingunerisaanni tassa sapiitsuliornerit taamatut saqqummiulerneqarput. Tassa kingunerisaanni. Uani oqaatigilaasara, uanga nammineerlunga tassami piumasaqarnikuunngilara taamatut imaaterneq. Kisianni eqqartuussiveqarfimminngaanniit innersuunneqarsimavoq kunngimut sapiitsuliornertut saqqummiuligassanik innersuunneqarluni taavalu Carnegieminngaanniit Kalaallit Forsikringianinngaanniit Nanortallip Kommunianinngaanniit aamma akissarsitinneqarluni. Saama qujanarsuaq oqaluttuaq taanna taama ammatigisumik oqaluttuarisinnaagakku ajunngilluinnarpoq. Ingerlaqqilaartariaqassaagut, ja, allarluinnarmik saalaassaagut. Ilaana. Saamu, uterfigeqqilaarumaarpatsigit. Tassa videomik qujanartumik aamma takusaqalaassaagut. Uanilu oqaatigilaassavara 1717-imut SMS-erluni aqqut 1 suli ingerlammat 15.000 koruunit eqqorneqarsinnaapput, imaassinnaavoq illit eqqoritit, peqataalluarina. Aallakaatitsinerit tamaasa isiginnaartartut videoliaannik takusaqartarpugut. Periarfissaqarputillu illit aamma Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV, immaqaluunniit e-mailerput aqqusaaq aajusaq knr.gl, videoliannguannik nuannersumik nassiussiffigilaassallugu. Facebookikkullu videonnguamik takutitassaqarpugut. Video takusassarput Nuummeersup, tassa Johan Singuaq Tullu Nuno Martinsenip nassiussarivaa. Taannalu videonnguaq takulaariartigu. Ibilim smileyliulaaginnarpoq. Video nassiunneqartoq ilumut nuannerpallaaqaaq. Ilissi nassiussiorusukkussi tassa Facebookimi periarfissaq atorluarniarisiuk videonnguamullu qujanarujussuaq. Oqaatigeqqunalaarporlu una aamma 1717-imut SMS-erluni aqqut 1 maanna unimmat taamaasillunilu aqqut 2 aallartippoq. SMS-erluarisi. Saamu, Facebookimi quppernitsinnut assileriarlutit assit ikkunnikuuarput, ilinikuuarput. Taassumalu tassa atinnguanik allaffissaqarami. Facebookimi quppernitsinnut malinnaasut periarfissinikuuagut ilinnut inuulluaqquserusukkunilluunniit apeqquteqalaarsinnaasut. Ja. Taakkualu immaqa tassa massakkut saaginnariarutsigit, siulleq atuagassara Dora Ellingsgaardip allatarivaa. Saamu, qassinik ukioqarlutit målmandioqqaarpit? Tassami ukiorpaagaluit målmandiunikooriaravit S-43-mi. Immaqa aamma allami? Tassa nalaatornerinnami målmandinngornikuuvunga, siullermik arsartutut inissisimanikuuvunga, taava 88-imi inuusuttuaqqani målmanderput arsarianngitsoornerata nalaani taartaanikuuvunga, taava taatu tassa inissillunga tassannga. Tassa 88-iminngaanniilli målmandiulisalersimanikuuvunga taamatut. Takkuat, takkuat. Soorlu immaqa inissisimaniiginnarsimasoq. Ja, tassa. Uunga ingerlaqqilaassaanga. Ja. Una massakkut atuagassara aajuna. Immaqa imaalilaarlugu opdatererlaassaaq una. Taava tassa. Allassimasut tullia aajuna takuneqarsinnaavoq Sipu Kaspersenip. Aluu Saamu, Saamu inuk inussiarnertarnermik taqqamaniittuaraangama ilassiortarnera nuannarisarnermik aasamut sikoqassariarpat imaassinnaasormi aasiit takusugut. Ajunngikkisi, inussiarnersumik Sipu Kaspersen. Ja. Ilisarnarpa? Ilaana, tassa Sipu Narsarmiuvoq. Taavalu upernaakit natsersuarniartarpoq taavalu aatavarniarluni. Aqqusaaraangat aamma ilassiilaarlugu, isumasiilaarlugu. Ini aamma ilassiiminartigiga. Aa. Facebookimi. Qujanarlu. Ilumut. Facebookimi allattut qutsavigallarpagut. Ilumut aamma nuannerpallaaq. Uterfigeqqilaarumaarpugut Facebookimi allassimasut ukua taama nuannertigisut. Soorunalumi aamma Facebookimi quppernitsinni malinnaasoqaruni. Taakkua iserfigeriarlugit malinnaavigineqarsinnaavoq qaqugukkulluunniit. Allassimasut Facebookimi uterfigeqqilaarumaarpagut, massakkut ingerlaqqittussanngoratta tassa Taqqavanermiut pinngortitaq angalaartarnerit allallu aamma isumaqarpunga avaqqussinnaanngikkuut tassa. Kujataani angalaartarnerit eqqartulaartussaavagut. Ja. Saamu assit ukua kingulliit sammisassagut saaginnariarutsigit maanga avannumukaartillutit helikoptererlutit assilisimasut aajuna. Maani aajukua una siullertut tassa sikorsuit uani assimi siullermi amigaatigerpasinngilluinnaqqissaarpasi. Taamaappoq aamma sikorsuaqaqaaq. Aamma suli uiartissaqaqaaq. Tassa Nanortallip avataatungaa assiliuara tassani. Kimmut sammivoq una. Ja, isigisarput. Nanortalimminngaanniit kimmut. Kakkaak sikorparparparpassuit. Tassa. Allaaginnami una nuiaq, kisianni nuiaanngilaq. Tassa sikorsuit. Aa. Tassa taamaammat kippartarpusi. Ja, tassa kipparteqartarput. Una assi massakkut nuisoq tassa aamma qaqqarsuit ila tupinnarunnaassanngilat taqqavani. Suatungaani una? Tassa ukua sermersuut tassa Nanortallip eqqaa ilisarnaatigivaa qaqqarparujussuarnik peqarpugut taama oqaraanni. Tassa kujamukariartitsilluni tupinnarsiartuinnaavittarpoq tunumukariartorluni qaqqat. Qaqqarsuit ila tupinnaq. Tassuunnguaq aamma assimi allani takusassaqarpugut qaqqarsuarnut tunngasut. Kisianni tassa aajuna angallateqaravit aamma soorunami illit nammineerlutit sunngiffinni pinialunneq angalaartarnerillu atugarilluartarpatit. Aajuna Saamu kalingaartoq natsersuarnik, haa? Tassa marluinngikkunik pingasut tassani katipparput, marluugunarput. Qanoq puisinniakulatigisarpit taamatut? Tassami upernaak natsersuut piniarnissaannut pinngitsoorumaneq ajorpugut. Immaqa angallatillu tamarmik. Tassa ilagiinnissarput natsersuarmik piumasaqaarput aamma ukiuunerani nalliuttorsiorfinniliiniit pigerusuttarparput soorlu ilaa tuttuuteqarusuttarpoq, umimmaateqarusuttarpoq, taqqavani natsersuut nikkui orsualu allallu pissarititai pigerusuttarparput. Tassa taamaappasippoq. Natsersuit suliarilluarneqartarpasipput aamma ilissi pilinermi aamma atorluartarpasippassi aajuna uani assimi nappartarsoq ulikkaangavillugu tassa orsuliat aajuku takuneqarsinnaavoq. Ja, tassa. Uani igileraangat tassa iginertaa imaatileraangat, seerileraangat tassa uuliartaa taama oqaraanni. Taava nappartut iluanni isseraaneqartarput taavalu ukiinaavillugu pigineqarsinnaasarlutik alanngersimatillugit seqinermut. Tassa suliarujussuupput aamma, suliarujussuusarput natsersuaq imaaginnannginnami ammariarlugu piliarinertut. Kisianni eqqortumik suliaralugu sivisoorujussuarmik pigineqarsinnaasarami. Taamaakkami peqqissaarullugu suliarineqartarneq pingaartinneqartartorujussuuvoq. Ingammik Makkarinanngungajaasattarput imaluunniit ilaannikaa. Saamu ilaquttatit tassa ilagalugit aamma angalaartarnerit, tammaarsimaartarnerit, pinngitsoorsinnaarpasippasi. Uaniuna assimi kikkuullusi sulerisusi? Tassa nukarliliakka ilagalugit Uunartoq Kangerluani puiatsereqamik eqilinniartugut. Tassa eqilinniarnissarput aamma pingaartitat ilagivaat, ukiuni qaqillattaarlugit pisaratsigit. Imaluunniit nalliuttorsiorfinni aamma mamartutuutigalugit pisaratsigit, taamaammat uagutsinnut pingaaruteqartorujussuupput aamma tamakkuninnga peqarnissaq. Ingerlatitseqqissussaagamimmi. Ja, ja. Tassa taakkununnga. Aamma tassa nukarliliakka massakkut aalisarimatorujussuupput. Tassa massakkut aalisariarimaqattaarlutik noqqaasaqattaarput. Aap. Ila aamma imaaniinnaanngitsut kisianni nunami aamma angalaartarpasipputit. Ja, ja. Tassa Kujataani pinngortitaq naammatsiffiuneq ajorpasimmat uani assimi aamma oqaluttualaarsinnaavakka sumiinnersutit. Tassa uani 2007-imi meeqqanut inuusuttuaqqanillu angallassinnitta nalaani Qinngimi, Tasermiini Qinngimiinnitsinni angalaarnitta ilaanni assilisaavugut. Tassa Qinngi. Una Tasiuvoq ila, ja, imaanngilaq. Ja. Tassa Tasersuaq. Aajuna Kuuk. Takuneqarsinnaavoq. Illigiip tassani. Aap. Qinngi Kujalleq, Qinngi Avannerlerlu. Aatsaannguaq assit siulliit takugatsigit sikorsuit, qaqqarsuit aamma takuagut. Asseq una allaanngivikkami qalipagaq. Tassa taamaappoq aamma aasami najorumasaqaarput aamma qasuersaarfigilaarlugu anersaariarterfigilaarlugu pinngortitarsuullu tunniussinnaasaat qatsissassaaneq ajorami una Tasermiini assilisaavoq suikkassuaq aajuna. Qaqqat aamma tusaamasaq. Aap. Tassa. Assiuninngaatiinnariarutsigu una asseq isigisarput. Tassa Tasermiut. Saamiata tungaanut ikkua nuugikannersut qaqqarsuit. Qutsialaamik ikani, asulimiatagooq, saamiata tungaani. Nikorfallutit aamma asseqarputit ukua assip uuma talerpiata tungaaniittut tunullugit. Ja. Assip tullia immaqa takoriarutsigu. Aajuna. Tassa aajuna. Tassa aajuna. Nuugikannersut nalaaninngaanniit. Qutsiaamiipputit. Uku qaqortut suunukua? Tassa ukalerniarnitsinni assilitissimavugut tassani. Taava inuusuttortarpoq taamanikkut ukalimavoq uani ataatsimik ukalerneq pisarsimavunga, imaluunniit pisarnikuuvunga. Taava tassa qutsiangaatsiarpoq ilumoorpoq. Tappavuningaatsiarsuaq. Angalaarnitta nalaani taamani pisimasuuvoq. Misigisassarpassuaqarpoq taqqavani Kujataani tassa. Ilaana. Arsuit imaq Tasermiut orpippassuit ilaat ilanngullugit. Ilumut periarfissaqaleraanni tassa aamma tamakkua inuunerup ilaanni misigisassat ilarivaat. Aamma. Ja. Aamma Kasermiinut pulalluni, misigisassat ilagisarpaat, savaatinut pulaarneq aamma tikikkuminartorujussuusarput. Saamu, Facebookimi apeqqutit inulluaqqusutit sammeqqilaartussaagatsigit, tassunganngitsinni ilanngutassiami allamissaakkallaalaartussaassaagut. Aap. Tassami aallakaatitsinerit tamaasa terlinga takusarparput. Taakkunnguit tassa ikinngutigiit sumiiffinni assigiinngikkaluani naapinnerminni annissueqatigiittarnera qujanarsinnaasoq ilaatigullu aamma eqqarsartitsilaarsinnaasartoq. Unnummummi taava qanoq eqqartuissappat? What the fuck? Ukununnga ikina, ukununnga ikina, ilaaniaannaruma. Louder, louder. Ai, isumaqatigiissut. Ai, torrallagunarpoq, torrallagaatsiaq. Takuummi. Ai. Facebookimi quppernerput aqqutigalugu Saamumut apeqqutit taakkua uterfigeqqilaassavagut, ilanngulluguli aamma oqaatigilaassavara 1717-imut aqqut 2 allallugu suli SMS-ertoqarsinnaammat, kiami taava unnuk manna taakkua 15.000 kroner aappaa eqqussavai, SMS-erluarisi. Saamu, tassa Facebookimi apeqqutit taavalu inuulluaqqusutit tamakkersinnaanngilagut aamma amerlalaaramik, kisianni tassa periarfissaqaleruit alakkartilaarniarigit. Taamaakkaluartoq massakkut tassa imaattoq aallakaatitsinitsinni angumerisinnaasat ilaat aajuna Frederik Atillip, Frederik Fremit Simonsen allassimavoq. Haluu Saamu, meeraallungali Tuulummi inunnik arlalinnik annaassinikuunerit nuannaartorusarnikuugakkit. Taamani kammagigaluara oqaluttuartarnikuugami qanoq pisoqarsimanersoq, qanorlu annaassinikuunersutit nakuarsuartummi isigisarnikuugakkit. Saamu, inuusuttuaraallunga Brugsenimi suleqatiginikuunerput eqqaamajuarpara. Nuannaartorisara suleqatigisimagakku. Saamu. Aana, Saamu ajunngikkina tallimanngornersiorluarinalu inussiarnersumik Frederik Fremit Simonsen. Qujan. Ilisaraajuk? Ilaana. Tassa Frederik marluliaat taakkua aamma. Brugsenimi suliniunni aamma ovenarbejderitut sulinikuuvoq. Aap. Taava aajuna peqaarigunakka naluara. Kisianni aajuna atualaassavara. Ja man, alianaassuaq peqaara inuk nuannersoq. Ilinniaqatigiinnerput puiunaassuartoq nuannersorpassuarnik misigeqqissinnaanngisavut eqqaamanartaqaat. Ja man, ajunngikkina 1972, Gabriel Danielsen. Kaapa tassa Upernavik Upernavimmiunngikkunik Upernaviup eqqaaniigut. Taakku tassa taavilermiuuvoq. Aap. Taava allaffimmiut ilinniarnitsinni Qaqortumut atuaqatiginikuuara. Taanna qanittukkut februar 29 qassiliinerpoq. Hej. Peqarinngilassi immaqa. 72-qatigiippugut. Aap. Taava aamma 50, tassa 51-iliuvoq kisianni februar ukiut sisamakkaarlugit inuivimmik inuuissiortarami. Februar 29 inuuissiortartut ilagivaat. Takkuat. Tassami ajunngilluinnarpoq. Tassa Kaapakkullu nuannisarsuartarnikuuvugut Qaqortumi ilinniarnitsinni. Una kingulliullugu ilanngukkusuppara soorlu qanigisaarpasikkit. Ataata perorfiga akisussaaffinnik ilinniartitsisoq, qujanaq ataataalluaravit, asavakkit, inussiarnersumik Arne Simonsen. Ernera angajulleq. Tassa. Qujanarlu, qujanarlu oqaatsinik nuannersunut aamma asaqaakit. Saamu, isumaqarpunga piffissanngortoq issiaannarnata nikuinaarluta sukisaarsaartarfimmik aqqusaalaarnissatsinnut immaqa najorsitaanngualaarsoq. Ila. Massakkut tassa. Sukasaatigiinnarlugu sikkilerlutillu ipulaarniassaat. Ila. Angutimmarik kimmik annilaangassarniassapput. Annilaangasaalaarlugit. Tassa ajunngilluinnarpoq. 0 meterimiippoq. Ja. Tassa imaappoq sekundit 30 ingerlaneranni illit sikkilissaatit. Ja. Sukataarusukkuit sukataassaat sukataarusunngikkit tassa nammininnguaq. Kisianni tassa sekundit 30 qaangiuppat unissaat uneqqussavakkit. Yes. Taamaappoq. Qanoq isorartutiginersumik sikkilertutit. Aat. Tre, to, en, takanna. Oqimaannerpaamiikkaluarpoq. Tassa. Oqingaarami. Hej. Hej. Iniina. Affaan killerikalappugut. Tassa taamaappoq. Suli sekundit 20. Torrak Saamu, qaa. Nuka. Fem, fire, tre, to, en. Tassalu. 34, tassa 340 meter cykelerputit. 30 sekund ingerlanerani. Tullialu. Tullialu. Naorseqqaalaarusukkuit. Ja. Nukiannermut. 340 meterit. Ja, tassa massakkut. S-43 qanormaa? Siuteroq. Siuteroq qaallu immaqa ipunnialaartariaqassaat massakkut. Nanortalimminngaanniit Kitsissinut. Nanortalimminngaanniit Kitsissinut. Ilaassavakkit. Ingila. Sukallu. Ai, ativiu. Ja. Ja. Ingila. Taava tassa uani qamani aallakaatitsimik kisitsisoqassaaq. Aap. Sekundit 30 ingerlaneranni qassinnarlutit iporiarnersutit taakkua aamma meterpointitut atuukkumaarmata. Saamu, Siuteroq, 1943, tre, to, en, takanna. Tassa sekundit 10 ingerlareerput. Anippa? Ajunngilaq. Affaan killippugut. Assut, 10 sekunder. Apuutiliipputit. Fem, fire, tre, to, en. Tassalu. Takkuat. Juulliarpoq. 24-eriarlutit. Inorniorseqqikkusukkuit. Aap. 24-eriarlutit. Iporiarsimavunga. Iporiarsimaqaatit. Tassa taamaattussaasimavoq. Hej. Hej. Nå, Siuteroq, 1943. Samuel Simonsen. Ja. Saamu. Nanortalimminngaanniit tassa aqqusaap oqaluttuarisaanerani taama kujasitsivisuminngaanniit aatsaavissuaq tassa taqqavanngaanniit takkuttoqarpoq. Meterpointit uku oqaluttuarilaassavakkit qeqqanoorukku tassa aappaluttumoorukku 75 meterpoint. Tullia 55, 40, 50, 25, 5. Sinaanut avataatut tungaanut killitsikkukku tassa tutsikkukku pointeqarnavianngilaq. Taakkua katikkumaarpagut qassiunersut. Inernerit, yes, nalunarumaanngillat tassa kisianni oqarsinnaavunga, allerpaamiinngilatit. Massakkuugallartoq. Okay. Ilassutit nalunarumaanngillat takanna. Immaqa saamimmik. Ei. Saamimmik. Ei. Sangatak. Undskyld. Ala. Ajoraluartumik ilassutit pisariaqanngillat tumikkut. En. Nuller. En, en, kryds. En, to, to, kryds, en. Taava imaappoq 364. 364 meter pointinnapputit. Taanna uunga allalaassavara. 364. Tassa taamaalillutik. Hakkisartarpara. Tassa, maaniikannerpoq. Aap. Ajunngilaq, aaqqissorumaarpugut tulliani aallakaatitsilerut nalunarumaanngillat sumoqqissaat innersut. Kisianni naqqamminngilagut ullumikkut. Tassa taamaappoq. Ikunga issiavitsinnut uteqqilaaginnarpoq. Ilaa. Malilaaginnannga. Saamut taamaasillutik imaallaat aamma aqqusaap sukisaarsaartarfia aqqusaalaarpat. Qanippa? Tassa ajunngilaq, Hakkisakki ikkua pointinnaffiginngitsuulaarneq immaqa uggornalaaraluarpoq kisianni ajunngilaq aamma sinnarluutiginaviannginnguatsiarpakka. Tassa ajunngilaq. Misilippakka. Saamut unnuk manna illit aqqusaalaarninni Nanortalimminngaanniit aamma qutsivigalutit tiitorfinnguaq una nilluivitsoq. Tassa pissat. Ui. Taqqavunga utileruit nassarniaruk tassa angalaartarninni nilluivitsuusinnaasoq maani kuummi imertariaruit aamma sivisuumik nillersinnaavoq. Soorunalumi aamma, aajuna ukusartussat. Aap. Tassa aqqusaamik sukisaarsaartarfianni aqqusaartut aamma ukusartumik tunisarpagut. Taanna aamma Oj. kiliorneqarpoq aqqusaamik ilisarnaataanik takuneqarsinnaavoq. Kusanaq. Ilaa. Aamma angalaaleraangat taqqamani arlaatigut immaqa natsersuarnialeraangat atortarsinnaasut ipittorujussuuvoq. Tassa. Natsersuaq aqqusaarsinnaassavaa. Nå, Saamu. Tassa piffissaq taama ingerlapallappoq. Tallimanngornerisigut tamaanga killeriikatappoq. Aqqusaarluni unnuk manna naammassiniartariaqalerpoq. Taamaakkaluartoq unnuk manna aamma immikkuullarissumik tupaallannalaartumik aaqqissuinikuuvugut piareersaateqalaarnikuuvugut. Taamaattumik, Messengerikkut toqqaannartumik massakkut arnaatit Paneeraq attaveqarfigivarput. Haluu! Haluu. Tusaasinnaavitigut? Ja. Torrak, ajunngilluinnarpoq. Paneeraq, utaqqilaaginnarit, attaviit ajunngillat. Saamu takusinnaavoq aajukua arnaatit. Kikkunuku aamma ilaasut? Nukarliliagut. Nukarliliannguasi, haluunnguit. Aallakaatitit naggaserlugu tassa immikkuullarissumik tupaallannalaartumik piareersaanikuugatta Saamu. Isumaqarpunga tassa massakkut periarfissanngoriarmat. Ja, nipilersoриnnguaq qanoq appiitigalugu illit suliassat massakkut suliariinnassagit. Assaappaneera. Ukiuni taakkunani ineqatigiinnitsinni unammillagassi assigiinngitsut aqqusaarnikuuagut. Apererusullutit. Katikkumallunga assammiortaqatigerusussinnaavunga. Ja. Angerpoq. Iluatsippoq. Iluatsippoq. Naa. Naa, qianersaarpoq. Pilluaritsi. Saamu ajuk naasussatit. Ui. Pilluarissuaritsi. Qujanarlu. Pilluarit. Qujanaq. Kun ingerlaqqinna. Naa. Paneeqqak uani isiginnaalaaginnassavagut. Naa. Naa, sajoqaanga. Saamut imermik imilaarniarlugu. Ila. Ajunngilluinnarpoq. Taamaasilluni iluatsippasippoq. Tassa. Skål. Skål. Naa, sajuttuinnaavunga. Tassa ajunngillat. Nuann. Nå, Saamut iluatsippoq. Ja. Ja. Pilluarujussuarit. Qujanaq. Huh, qanoq misigisimavit? Nuannaaqaanga. Aamma pilluaamisaaqaanga. Oqiliallannerujussuaq. Tassa. Pilersaarutigeqqaalarakku taamaaliornissaa qanoq inerneqarumaarnersoq. Aap. Aamma pissanganalaarnikuugami. Aap. Paneeqqak tassa massakkut Nanortalimmi tassa immaqa tassa aamma tupaqqalaarpoq. Kisianni immaqa, aa, Paneeraq, qanoq misigisimavit? Ilimasinnginnermik tupaqqalaarpoq. Aap. Pilluarujussuarit nulianngortussaq. Aa, qujanaq. Qujanarlu piffissaqarfigilaarsinnaagatsigut massakkut aallakaatitut naammassiniartariaqalermat siunissami ajunnginnerpaamik kissaappassi akunnerlu naalluarisiuk. Aap, qujanaq. Saamu, illillu aamma qutsaviniartariaqalerpatsigit. Qujanarujussuaq piffissaqarfigilaarsinnaagatsigut. Qujanarlu taamak ammatigisumik maani taamatut sapiiserlutit, sapiitsorsuullutit iliuuseqarsinnaagit iluatsippat pilluarujussuaq. Qujanaq, uangalu qujanarujussuaq pulaarninnut aamma taamatut naggaserneranut akuersinnaagassi aamma qujaqaanga. Tassa siunissami nuliassallu meeqqasilu ajunnginnerpaamik kissaappassi qujanarsuaq unnuk manna KNR TV aqqusaalaarsinnaavat. Qujanarlu. Unnummullu aallakaatitsinitsinni 1717-imut SMS-ertuni makitaasut saqqummiutinnginneranni kajumissaarutigerusunnarpoq. Facebookimi quppernitsinnut allalluni videonik qujanartunik nuannersunillu nassiussisoqarsinnaammat periarfissaq tamanna atorluarisiuk. SMS-ersimasunilu makitaasut aajukua. Unnuk manna aqqut 1 1717-imut SMS-erlugu makitaasoq tassaavoq: Pilluarujussuarit unnuk manna aallakaatitsineq tassuugunnguaq naammasseriarpat attavigineqarumaarputit 15.000 kroninnapputit. Unnuk mannalu aqqut 2 allallugu 1717-imut SMS-ersimasuni 15.000 kroninnalluni makitaasoq tassaavoq: Illit aamma pilluarujussuarit aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqarumaarpusi. Pilluaritsi. SMS-ertunullu tamanut qujanarujussuaq, ilissi tassa inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut 2 koruuninik tapeeqataavusi. Tamaanga killinniartariaqalerpugut, sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqikutsoorniarisi, akunneq naalluarisiuk unnummullu qujanaq.